Please take more location of nearest exit. Dalam keadaan darurat, kasihan tekan pemanggilan untuk menuju pintu keluar. Ini pemecahan sistem konoflor wilayah jiwa to the exit. Gunakan sabuk pengaman sebagai berikut. Bagaimana mengunci, mengeratkan, dan melepaskannya. Use the survival hold to buckle, tighten, and release it. Baju pelampung ada di bawah kursi Anda dan hanya dipakai saat pendaratan darurat. Di akhir motor tidak dipindahkan dari tempatnya dalam keadaan normal. Dalam is located under your seat to serve water evacuation. Please from replace normal condition. Cara penggunanya kalungkan pelampung melalui kepala, kemudian kancikan dan eratkan. The user put live as on the back opening fast strap and pull the enough strap to tighten. Tarik sekasnya ke atas dan mengumumkan sesaat sebelum Anda keluar dari pesawat. Jika Anda keluar meja darurat ke muka pelampung,